مركز كنت فهمت والله العظيم ما هعيد. ميس ممكن بس تعيدي الحته دي تاني؟ يا روح قلبي ده احنا نعيد مره واثنين وعشرة، اللي مش فاهم اي حاجه يقول لي ونعيد تاني. صدقني انك ابله مش جدعه. اللي ما عملش الواجب يقوم يقف. ما عملتش الواجب ليه؟ افتح ايدك ده انا هدقك واحلك بقك. حاضر اهو. وانتي يا حبيبه قلبي ما عملتيش الواجب ليه؟ كنت في النادي والله كان عندي تمرين سباحه. كله الا السباحه. برافو عليكي يا حبيبتي. اقعدي. لا بقى وربنا ما هسكت، ده كده تعريض. الطالب خالد عادل ادخل. انا جاهز يا مستر. تعال اقعد لي هنا. قول لي 4 في 5 بكام؟ 20 يا مستر. طب 8 في 9 بكام؟ 72. طب 12 في 12 بكام؟ 144. انت عارف ده امتحان ايه؟ ايوه يا استاذ، امتحان اعمال السنه. والدك شغال ايه؟ والدي متوفي. طب والدتك شغاله ايه؟ ووالدتي متوفيه. مش معايا في الدرس انت ها؟ لا للاسف. تمام، وقف هنا يا حبيبي. الطالب كريم محمد. يا استاذ. تعال اقعد لي هنا. قول لي 2 في 3 بكام؟ ب9. 4 في 4 بكام؟ ب3. 1 زائد 1 كام؟ 1. انت ابوك شغال ايه يا ابني؟ ابويا فاتح اجنس عربيات مرسيدس وبي ام بس. لا والله. انت معايا في الدرس صح؟ طبعا. تمام يا حبيبي، خلاص اتفضل انت. حسبي الله ونعم الوكيل. بتحاسبني في مين؟ يلا امشي، يلا بكره تجيلي بولي امرك. مش قلت لك ان ابويا ميت يا حبايب قلبي واخواتي، بصوا كده الفيديو ده يا حبايب قلبي. انتوا عمركم ما شفتوني بالمنظر ده، بس انا كان لازم اصور الفيديو ده دلوقتي عشان مش هقدر اصور هنا تاني. الفيديو ده كان من سنتين لما كنا ماشيين من البيت هنا. من هنا بدأ خالد بيبو، ومن هنا كان هينتهي خالد بيبو، بس اللهم لك الحمد ربنا مش على كيف حد. عدى سنتين ورجعنا لنفس البيت تاني. مكان ما خالد بيبو بدأ، مكان ما خالد بيبو اتعرف، والنجفة دي تشهد. فاعذروني لو كنت غايب عنكم بقالي فترة ومقصر على البرنامج، لكن والله العظيم غصب عني. وان شاء الله هنصور هنا شوية وعند اخويا شوية عشان معايا شوية مشاكل لغاية ما تتحل بإذن الله. وانتظروا خالد بيبو بتاع زمان تاني، والفيديوهات اللي بتحبوها من تاني. اعملوا لايك كتير على الفيديو دوت وشير لكل اصحابكم. اعملوا اكسبلور كتير كتير. عايز كل اخواتي اللي عندي من 2020 يشوفوا الفيديو ده. وبالمناسبه الحلوه ديت انا هوزع لكم فولوهات عشان انا مبسوط. الشروط بسيطه جدا انتوا عارفينها، لايك و5 اكسبلور، واكتب لي الحمد لله على السلامه يا بيبو في تعليق، وانا هعمل لك احلى فولو. ربنا يخليكم ليا وتفضلوا معايا دايما وما يفرقناش اي حاجه ابدا. وخالد بيبو فيها يعني كله هياخد فيها. بحبكم. النوس حبيب قلبي جبنا له مدرسه هنا في البيت. شوفوا اول حصه ليها ايه اللي حصل. ولدي النوس يا حبيبي عايزاك تبقى شاطر في القناطر. نعم. ايه ده يا استاذ؟ بيعمل لك خاطر، بيعمل لك خاطر. مش قصدك كده يا انس؟ بس انت كمان. قول لي يا انس يا حبيبي، عملت الواجب ولا هتتضرب؟ في حد بيتضرب على حاجه ما عملهاش؟ لا دي قديمه. قول لها نسيت الكشكول في البيت احسن. نسيت الكشكول في البيت يا حبيبي احنا في البيت. مش عارف، خلي قلبك كده. طب قول لي يا انس يا جميل، 4 زائد 4 حلوه ومربعه. ايه ده؟ انا مش فاهمه. الولد مفيش اخلاق خالص. لا يا ميس والله العظيم من ربي احسن تربيه، بس هو بيقعد مع خاله شويه بيبوظه. هو مش انت خاله؟ ايه؟ لا انا خالته. انا مش فاهمه ايه العيله المتخلفه دي. اشتبه مين يا ولية؟ نعم وليا. وشك ريحته وقفك ليا. وشك ريحته وقفك ليا تاني. يا ابني خليك باصص لي في عيني. وشك وقفك لريحة ليا. وشك يا عم انت عامل بقك ليه كده؟ يا ابني بص الميتين. يا ابني بص لي. يا انس اهدى كده. اقف وحد الله. وشك ريحته وقفك ليا. خليك باصص لي. اخر مره. وشك ريحته وقفك ليا. النهارده وانا بجيب سومي حبيبه قلبي من المدرسه خلتني في نص هدومي، خلتني زي الكلوت. شوفوا ايه اللي حصل. ايه يا سومي؟ يلا يا قلبي يلا تعالي. ايوه حضرتك عايز مين يا كابتن؟ سومي يا ابله سومي اهي. البنت دي مش. تعالي يا حبيبتي. ايوه يا ميس، ممكن بقى اروح؟ تمام خلاص خدها، بس يا ريت تخليها تبطل كلام شويه في الحصه. ايه؟ انت بتتكلمي يا سومي في الحصه؟ ايوه بلغي ما ردتش.
احنا اسفين جدا يا ميس، ويا ريت من فضلك تخليها تعمل الواجب اللي عليها. ايه ده يا سومي، انت ما عملتيش الواجب ليه؟ ما أنا كنت فاتحة معاك لايف يا خالد. احنا اسفين جدا يا ابله، ويا ريت حضرتك تخليها تبطل تفسي كتير في الفصل. نعم، لا مستحيل بقى ديت. سومي انت بتعملي الحاجات دي، مش تربيتنا خالص. اتنين لما في حد يفسي قدك. لا بقى انت كده قلة الادب. أمك اسمها رجب. شفت يا فندم، عرفت ليه بقول لك خلي بالك معاها في البيت؟ عندك حق يا ميس، عند حضرتك حق. حاضر، يلا يا بنت امشي قدامي يلا. يا عم اقعد، والله ما نمشي معاك. Wala akong anak na bakla! Wala kang mararating kung ganyan ka! Parusa ka sa buhay, walang kwenta! Bading, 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 bading. Wala na bang bago sa pang-asar mo? Ala, salot, salot, bading, kawawa ka naman. Bading, oy, bading, bading. Bakit inaano ba kita? Bading ka eh. Lagi ka na lang ng aasar. Isip bata. Bading ka kasi. Ikaw nga mukha kang garapatang guto. Ano, suntukan na lang tayo. Suntukan na lang tayo. Asar talo pala to eh. Di bang, tayo na lang magsuntukan Lo, nakikisali. Bakit? Bawal? Ikaw nga inuulam mo yung kalapati Lo, pinagsasabi mo! Tara, suntukan tayo. Tara na, Bebang. Huwag mo nang patulan yan. Teka lang, Iring... Hala ka, Bebang. Bakit mo sinapay? Aray! Magsusumbong yan sa nanay niya. Bading, bading, bading. Yung pa rin tumigil, oh. bading. Bading, bading. Bading, bading, bading. Mama mo, bading! Hoy! Ano sabi mo? hala ka BFM! Anong gagawin natin? Nandiyan nanay niya! Bakit niya inaaway itong anak ko? Si Kiko nga po yun ang aano eh. Di naman inaano. Kung anuhin ko kayo. Diyos ko naman, Gidang. Away bata, nakikisama ka? Ninya? Nayo? Kakahiya ka. Tara na nga, Kiko. Umuwi na tayo sa bahay. Kain na tayo. Diyan na kayo, mga pangit. Ikaw naman bata ka. Pipiliin mo naman yung mga kinakaaway mo naman. Pagtatanggol mo naman ako, di ba? Paliw! Hindi kita kayang ipagtanggol doon. Bakit? May utang ako sa mga nanay nun. Uy. Kaya sinabi ko sa'yo, huwag mong inaaway yung mga yun. Diyos ko, ako ba mapapahamak sa'yo? Huwag ka na malungkot. Bakit ba kasi? Anong nangyari? Si Kiko kasi. Inaasar niyang bading si Ray Ray. Aba, totoo naman. Nay! Ano naman nga kung bading? Okay lang yun. Ang mahalaga may mabuting puso. Yun! Kaya huwag ka na malungkot. Lagi naman kitang ipagtatanggol kapag may nang-aasar sa'yo. Kasi nga, di ba, BFF tayo. Thank you, BFF. Ganyan dapat. Ipagtatanggol mo siya kapag may nang-aapi sa kanya. Kapag hindi nyo kaya yung kalaban, tawagin nyo ako. Ako susuntok nun. Fight kami. Sa katandaan mo, kahit nabading ka, sa imagine mo success ka eh. Bigla ka sumakses eh. Pero step by the step pa lang. Bigla kang sumakses. Ano raw? Ay nako, hayan mo na lang yun si nanay. Ganyan talaga yan kapag nalilipasan na ng gutom. Hala, BFF! Uwi na pala ako. Magagalit kasi si nanay kapag hindi ako nagugas ng pinggan. Ano ba, Ray? Sumama ka na sa bahay, magluluto ako. Doon na tayo kumain. Oo nga! Pero po, ay naku. Tara na. Ako bahala sa nanay mo. Tara na. Halika na, dali! Tara na! Grabe yung busog ko. Ang dami namang hinandang pagkain ni Tita Ninya. Naku, masanay ka na. Lagi talagang ganyan si nanay. Ganun talaga. Tsaka nakakahiya naman sa maganda nating bisita, di ba? Sige na, dyan na muna kayo. Punta muna ako doon. Alam mo, BFF, ang bait ng nanay mo, no? Bakit? Si nanay mo ba? Yung nanay ko? Wala akong anak na bakla! Wala kang mararating kung ganyan ka! Parusa ka sa buhay, walang kwenta! Okay lang din. Okay naman pala. Ay, oo nga pala. Tara dito, bilis. May make-upan kita. Binilhan ako ni Mama ng bagong make-up. Ay, wag na. Magagalit si nanay. Burahin na lang natin bago ka umuwi. Sige, tara na, bilis.
Hala ka, ang galing mo, Nag! Ang ganda, oh! Oh my God! Bigay mo na yung makeup na yan kay Ray. Bibilhan na lang kita ng bago. Hala, totoo ba? Sige, Nay! BFF, may makeup ka na! Hala, oh my God, thank you! Hala, oo nga pala! Dadating si tatay ngayon! Hala ka, wait! Picturean muna natin yung makeup mo bago ka umuwi! Hala, wag na, te! Burahin na natin, bilis! Ah, ganun ba? Bilisan mo, burahin na natin! O sige, o sige! Bilis na, te! Dadating nga pala si tatay ngayon! Nandiyan ba si Ray? Ah, oo, Pards! Nandito yung anak mo! Nak! Ah, dito yung tatay ni Ray! Tatay ni Ray! Kapag bakla, salot! Subukan mo magsumbong sa tatay mo. Malilintikan ka sa akin. Burahin na natin, bilis! Ah, ganun ba? Bilisan mo, burahin na natin! O sige, o sige! Bilis na, te! Dadating nga pala si tatay ngayon! Sige na, pumasok ka na. Sige, Mars. Ano yun? Ray! Tay! Ano yan? Bakla ka ba? Ako? Bakla? No! Babae po ako! Eh, lalantong-lantong ka na naman dyan, ha? Sige na, uuwi na tayo. Tay! Hello po dito! Bless po! God bless you, Bebang. Mars, mauna na kami. Sige, mag-iingat kayo. Tita Ninya, mauna na kami. Ray, babalik ka dito kapag gusto mong bumalik ha. Bebang,